nenda tukunikile muvea uwi Yoshua nikwiyo mundi tusoma Yoshua kilungu nikiucha thandatu na musua wa keli Yova amwea Yoshua sisia ninenganite Yeriko na musumbi wayo na ngumba unene kuokoni kwaku. Amen. Nevinda laindi Yoshua tongo esiesia na sia Israeli na wai ubaluko munene wa Yeriko sosi wambe umbia na indi Yeriko ya embinge ki kuondwa ana maisraeli batiae wa kumaluka na batiae wa kulika ana maisraeli ne masi tunikana maikalike musiu kana maikalikile mbingilone sia musiu indi Yova anena na Yoshua na amwea kana nunenganite Yeriko mokoni make ondomo na musumbe wayo na ngumba unene ilasiai musini usumwe Yesu ndataiwe kiokone kicha mundi Yova enena na itu tuya kana tunengie sindu ila tu kwenda sindu ila tu boya kiokone kicha mundi Yova imagine nunenganite mokoni maitu nunenganite kwitu indi thina witu nikwithia twende ona kuia tutoma na kana Yova nunenganite mbingilo na miomo yonde ya Yeriko ni vinguiwe miomo ya mawia ni vinguiwe miomo ya kukila ya kwambata ya kuadhimwa ni vinguiwe Yova nunenganite chonde kiwetewe we usuisi bau ba Yeriko usuisi kilo kwenda kiokoni kicho mundi ba Yova kwasia nenenganite Yeriko na kusuisi nisiano kwenda isioke anie ni chao nona mundu wa city brother ake waendie na ndenda one na nduma musi niwe ukwenda asioke musi muwete na sitwa yake na Yova ninisi no kuthikwe kanesa naito na no kuthi utwathi makiokoni kicho mundi anda yubata waku nenda usoma wata ameba nikana Yova akekenesa umbite anti brother kwa kuma mwaka muthelu mwaiwa kana au mamusi ndasi okethia ni wabindu ye namba ya simo ndenda kuona mundu wa musika na kumwiwa onaona mundu akita kwibitha na indi kila kinene nikana ni walikile utumeini wanda wasia kumila usiweta wa Josephat Kelly na brother aketa wa Charles Vulukeli tumwetende asioke musi kiokone kicha omunde Frederick Avila na ke etunga muvea nundungai nuna mutedhisie aye kanana ukif ngai ni muikeku na ni musio muikwate tu ikithia kanani wathi kanisani kwa mutungie muvea no yende anakumudhaida Athiani Fm. Hello yes Mary kwa nabia sita yingi dena me ndenya ha ibe ningi wanina dena ni chauge na dena ko bengilia na kandoto ko besi suma na vinye ngona kono nani pepo woda ndoto sia mthemba mwao ta last week na tiede modoni tun koneti na kama tutalanda tu lakini ulani naotea tiwe tiwe nje ni naotea mtona mungu kitna muzika mungu nende nala mungu umekibeki lakini kitu ni changa okay unataka tu kufungulisha